Fáilte seach chuig chlór eile de chuid na seo deisna duite. Is mis sé go brain riorthar acadú le leis na hhéir an Gaeltachtúir, agus is mis sé bheith chur na gceisna ar aonaí hinocht Seán Héad, ceann éidir na Gaeilge ag gcóirla Néantais Eorpaig. Tá míle fáilte rótaí an. Gur mí maigad Derek agus tá deas fehansa ag leir le níis. agus gur magdas bhelinn. So an spruchtá leis na chlórcha seo ná an poblachar ar nólas fin na deisna fosíochta atá ar fás chuige, agus daine sppraige le fiosachar ar gcuidcil na teanga chun gur féidir le na deisna sin na hapú. I ngach chlór leabhríam hain nó má choglachaí Éamon O'Donnell, le dunsa ag obair a bus na bhfuil an bhéim ar an teanga scrífa agus ar chrunas gramadí agus an spruchtá agan ná léirgus a thuirt ar na deisna fosíochta ar fáil dómh san na bhfuil caiid an ord Gaeilge acu. So ríist am an bhhaochtta teán as bhéir fáil dún tróna. So dús bhís leat chuirsí sa hort dún ar de fostéin. Cé bhéid blinta tú gobar mar cheann aonad agus céir go ddíirecha dhéon tú agus tú mna hyper sin. Well, tá sé gobar don Aontas Eorpach inis ó chablíos a hocht, so beir nach chablíon déag inis. Níor hosting mé amach mar cheann aonad, hosníos amach an chablíos a hocht mar eisteathir. Tá sé gobar fi láthir in sa Brussel, ach nar hosní mé amach fi sé gobar híos i Luxemburg in áit ar a banam an lár an eisteúcháin. Ní bheith mór an dín ar nólas fi náid sin mar is áit sais leafríomháireacht nó semi-state atá ann. Is cuid den comisiún den Comisiún Eorpach ó héamh an riaracháinde, ach tá difriocht ann sa chuí is goil an lár an ceappa bheith éon bhhaoinú hain agus ag tuilleadh airgid as na heisteúcháin agus as an obair a chuirtar ar fáil do institútaí agus do gníomhreachtaí agus do cholachtaí de chud an Aontais agus sin chunas a dhéantar an obair. So chas blian go le híos an son idir gabilas a hocht agus gabilas de ag go mar eisteathir. Ag an nám son ní a bhéon eisteathir eile ann don Gaeilge rud a chruigh feibhne ann hain. Maar ní a bhéon den ann chun labhairt faoi chósaí stíle, faoi chósaí technolíochta, faoi chósaí termíochta agus mar sin de. Agus ar nói dúchláin eile a bhí ann ní a bhéon den ann chun súla chahabhar mo chud ibre chun cabhraí liomsa an obair is fear agus is féidir a chur ar fáil. Ach rénos, bhíos lásáasta leis an job ag an am, post sealadach a bhí ann, chunar a sealadach a bhí go mar dúis. Agus an son in ghabhlis a nu, ag deire ghabhlis a nu, bhí comórta oscailta ann chun ceann aonad a cheappa in sa Comisiún Eorpach agus sa Chorlaí Eorpach agus an tein gomórtas a bhí ann chun an dá fost a líana. So chuir is isteach ar an gomórtas son, ní a bhís agam cá gríocht nóin nó fiú an nóireachlumm sa gomórtas, ach sidir deirí liom héin agus le cóglachaí a bháin, agus raní ag an bheirt ag an deire hir hell in Gabilas de, agus ceapag lead a bhánach ó hir chonel sa Comisiún agus ceapag mé héin sa Chorlaí Eorpach. So sin chunas a chríochtain mé suas in sa Brussel in Gabilas de. Ó héamh na hibre le thula de, ní deirhin go bhfuil an méid sin agsúlachtaí ann ó lá go lá, ach déadfá bheith ag plé le cuasaí riaracháin lá bháin, cuasaí eisteúcháin lá eile, cuasaí buiséad agus planála lá eile. So tá agsúlacht go puinte ann, ach ar numláán ní bhíonn an méid sin athraithe ann ó thaobh ón taobh le thula. Go bra. Agus tíor go bhfuil blaise áil ar de chúlra idechais. Chuú héana arás chun na hoscoile agus tú beidir ní sinna ná an gná bhacaléin. An sé sin dúchlánach? De bhí agus ní raibh mar bhíos sna trochadaí nó rinne mé an cinenne sin fill ar eisiir an hoscoil. Bhíos post agus bhí trúr páistí go freisin, agus bhí sé gobar go lá aimsethe ruhan lei. So rinne mé cinenne cuasa ihe dhéanamh i gláiste na hoscoile in Belfield. Ach de bhí dúchláin ann, ach ag an am céine mis sé rinne an cinenne sin chun fill ar eisiir ar an timplacht na scoíochta. So de bhí spaga ann freisin, agus bhí níos mó spaga na dúchláin ann, so ag an deire hir hell de bhí sé tanmhah agus ar bhealach de bhí sé éasca fill ar eisiir an hoscoil, mar mé héin a rinne an cinenne gníomhach son
tart faoin ollscoíocht ag an pointe sin am héal. Agus renn tú an rankis agus an chearmán né Sin é go dtíireach de bhí meisiil ar air leat beidir ar air leat caiid an maithhaint amach sa dá teanga sin le linn chéime nó ar han sin beidir cúpla bliana í. nó bhfuil si de bhí simime go gcónaí teangacha go generaráte agus ag an buinte sin nar a bhí mééis an trochadí de bhís trééis bheits an arm le beidir ceire bliana dhéag chuig bliana dhéag an nós agus de bhí tréimh si categom th leir a gobar le saidúí achtarnacha náitna goú leis an Libáin agus Ián na Kipre. agus de bhí deisna gom sa fiás a chum chudskilne sa Jarmánis agus a rankis rihan am san. Agus cé go raibh níos mú sime a gom sa saoil na Gaeilge ag an buinte sin. ó héh an airm agus ón taobh gar múl de bhí sé níos tarintí an airm duine a chur reis chuig an osscoil chun tart faoin Jarmánis agus faoin rankis seachas faoin Gaeilge mar bhí buint fratiúlig ann dus na teangacha son ó héh na garmide. Mar de bhí sé níos úsáidí go méoch duine ábalte féimú trí bhean na Frankise agus trí bhean na Germáise seachas trí bhean na Gaeilge a bháin. Bhí nearttíine a raibh an Gaeilge acu snar amach níomh méidsin díine a raibh an Frankis ná an Germánis ná teangacha nua eile cosúla sin. Is dóí nach chuil scéal mar de cheanta ag mór an astrathirí eile san Eorp sin anspéisial ar fad. Agus aber golóir daoine bhééis a brandú ar na cuasaí siúil ar le daoine bhééis a géirí kind of bár fios chur ar cuidscilne Gaeilge gach seans bhfuil post lá aimimsre go hena féin, so chuns dair leat agus tú a gobar go lá aimimsre agus a tuairfií chósa ag an am céine me chéin fóltaí agat faoin gurthaigh is fearr le tuairfinn dá rud sin. Well, chairigh sé go mór liomsa go raibh ceardlanna sna teangacha san gláiste na hoscoil ag an nám, so de bhí anna bhéim ar an teanga leabhartha ar an gcósa Frankise agus ar an gcósa Germáise. Chomá lei sin rinne mé bliana bháin ag tús an chósa sa Gaeilge freisin. Éimeanna bhí mun na ceardan in san ollscoil ag an nám. agus de bhí anna bhéim ar fad ar an teanga leabhartha an son agus ar chruinnis sa teanga leabhartha. Ó héh crunne sa teanga scríofaide tá sé anna hábhaach go míon an duine ag léamh agus ag scríomh a gcónaí más féidir ach ag léamh go háirithe tá neart ábhar le léamh bíoh uorscéalta nó leabhar gramadí nó leabhar eile den chinál sin ach tá sé anna hábhaach a bheith léamh a gcónaí chun fiansa chuir ar an teanga scríofa. Cinnte. Agus beidir just a fille ar éanaan de Gaeilge san Eorp feas ecin cheann bhfuil mór an duine eile go bar inis san éan sin. Tá níos mó daine ag obair ann inis ná mar a bhí riamh. Díreachan an scéile bhíú píasa de dhuine atá ag fechan nó géisteachling. Tá éanaid Gaeilge ann i Luxembourg agus sa Bhroiséil, sa Parliament sa Choimisiún agus sa chóir agus tá si gléirigh méadú an tám ar fad. Tá sé gobar mar a dúirta hain gála an Aontas Eorpaigh agus faoi láthair tá fithe aisteathir gobar liom agus tá séisiir cúntóir teangan ag gobar liom agus dá méoch aonad am lán ann bheith ceir aisteathir is fithe agus 8 cúntóir teangan ann. So tá míid beagnach ann mar a tharlaíonn tá bert aisteathir eile ag teacht chuing ag tús na méasa chuing. So ina dhéag sin ní bheith ach bert aisteathir eile díoring chun go méoch aonad am lán againn. Tá na institúí eile difriúil ó héh líon na fáinide in sa Choimisiún mar hampla tá nílim sé omláin cinnteach bheith idir 15 agus 60 aisteathir dí sa Choimisiún tuis go bhfuil an tainad níos mó. Ach tá siad san na mun cuasaí arcíochta faoi láthair freisin agus tá siad géirí aonad omláin a bhunú ar an dul chéine leis an Comisiún leis an Gála agus leis an Parliament. Díreach faoi láthair sa Bhroiséil idir an Comisiún agus an chóirla deirhin go bhfuil thart ar
Beidir chuig aisteóir ag obair ann agus Okay. beidir deithnúir nó chuig chuntóir teangan déag faoi láthair. Tá is gom go bhfuil an comisiún ar tí 8 nó 5 aisteóir sa bhreis acu ar a seo agus mí dhearad fór, so beag méadú suntasach ag teacht ar líon na níon a bhfuil an teanga acu sa bhruséal ar réanos ar a seo agus deir na bliana. Níl deir leis ach irid tá níos mó daine DE i gcónaí sa dáit i Luxembourg agus sa Bhruséal, ach tá méadú ag teacht ar an scéal ar fad agus leannig sé sin a raibh go dtí deir na bliana 2021 nar tá an mhéadú ceappa teacht chun deir an mhéadú teangaíoch. Cinnte. Agus díreach de aine tá taréis lágáil seach an jota tú féchant ar deis an ditse ar Facebook Live is Mr. Derek O'Brien agus sé Sean Haid ceann aine na Gaeilge i gcóirle an Aontas Eorpaig í na seachna seo. Agus má tá ceisna agus tí teán is féidir iad a chur sa bosca trachtainna an sin amarbe agus an chréile seo arsúil agus in íag seo beit ná brenn siar ar freisin bei sé ar fáil ar na cúntas ar fád atá ag Gaeltachtúir. Mar sin cheann luí tú na deisna sin tá teach chun cín san Eorpa. Cad iad na skillne tá riochnach i gás an duine a bhíonn sa gobar mar aisteóir san Aontas Eorpach? Beidir nach digan daine go bhfuil cúpla garm a gceist leis. In san áit na bhfuilm sé héin tá dlí aisteóirí sin dlíadóirí a bhfuil levéil áirithe sa teanga acu agus tá ábailte reachtaíocht aistriú go dtí an levéil is riachtanach. In dhéag sin tá aisteóirí aistríonn rudí well aistríonn siad reachtaíocht na Eorpa freisin ach aistríonn siad ábhar eile ábhar don Idirlíon, ábhar don phobal, ábhar generarálte. Agus tá cúntóirí teangan an freisin atá ceappa cabhrú leis na haisteóirí leis an taobh technúilde. So tá ard skill na technúile ag tastáil ó na cúntóirí teangan. Go háirithe bacáistí riomhaistriúcháin cosú le studio nó trados nó na bogarí a chabhraíonn leis na haisteóirí seandocha média úsáid is na cuimhní electrónacha mar hampla. So tá na cúntóirí anna haftach ón taobh technúilde. Ó thaobh na naisteóirí de tá sé anna haftach go mbeadh ardchaidán acu sa teanga scríofa, ardchamas sa gramadach. Go mbeadh siad ábailte na bacáistí electrónacha úsáid mar déanta gachrod ar riomhraíon is ní dhéantar aonrad ar le peann agus páir a heile. Tá na léitheanta sin hart ní mór a bheith ábailte na riomhraí úsáid chun na documéide aistriú. Cuirtar ilúnta ar fáil ar nói ach tá sé anhabhtach go mbíonn daoine ábailte na riomhraí agus na bacáistí na bogarí úsáid freisin. Chomh maith sin i brúnsabal tá aisteóir ceappa bheith ábailte aistriú ó Idirleid rátheanga go dtí an príomhtheanga. Gás na Gaeilge sí an príomhtheanga an Gaeilge agus de gná bíonn daoine ábailte aistriú ón Frankis agus ón Méarla go Gaeilge. Daoine eile aistríonn siad ón Ghearmánis nó ón Olnis ach i brúnsabal bí cheart go mbeadh aisteóir ábailte aistriú ó Idirleid rátheanga go dtí príomhtheanga an éad. Mar sin nach chéad cheiste eile bhí agam mar thuirlann siad mar is minic a dearnsaí nach bhfuil go spéid go posta áil sné ach nach bhfuil an tríú teanga acu. So an bach mór é sin nó bhfuil deisna ar fáil dómh siúd freisin? No, tá deisna ar fáil dómh siúd freisin. An bach nó an constachas múatá an do chuoine nach bhfuil an tríú teanga acu. Ní féidir post búna áilt gan an tríú teanga. So chun teacht tríd an gnách mórtas chun postbúna áilt ní mór go mbeadh béarla agus Spáis nó béarla agus Frankis nó béarla agus teanga ifigiúil eile de chud an Aontais chomh maith leis an Gaeilge. Ach chun post sealadach áilt cosúil leis an posta bhí agam héin nuair thusting mé amach Luxembourg níl a teastáil ach an phríomhtheanga an Gaeilge agus teanga a bhain agus mar is olda tain i gás na Néirdenach sé an béarla an teanga eile ifigiúil a bhíonna go dtíine de gná. So tá deisna ann do chuoine teacht ar fust sealadach ar dúis. Cuirtar leúnta ar chuoine bíonn cuasaí ar fála gcónaí in sa tríú teanga chun go mbeadh deise go dtíine an tríú teanga eolalam agus iad an mnibre
go sealadach agus iad an nullavú hain don chmórtas chun postbúna áit. So ní hé go bhágtar faoin duine hain an tríúteanga a gnóthú dó hain ó de hain. Cuirta cuasaí ar fáil a gcó níos de gná I bhraincis mar si an rankis agus an béle de teanga is catínta úsáidir sna seirbhí sí go léir sna histúí go léir. So tá deisna ann gan éon áras. Agus ar bhealach is maihan rud é mar ligann siad a gcuoine atá idir gá chóirle a bhfuil an cinál sin job uhu go fad termach. Tugann siad deisdóibh dul mun an job agus chunra sealdacha chu ar feadh ceithre bliana nó 6 bliana chun go bheici siad a bhfuil an job sin uhu sa fad term nó sa bhean term a fiú. Mar chás hain de bhí chunra ceithre bliana a go mar dúis i Luxembourg ach mar a Harlíonn an son furas job bún idir an dáling ach san áit na bhfuilm se faoi láthair de go ná bheith chunra 6 bliana ag duine ar bheann sealadach sulla méchara fágáil mar 6 bliana ní féidir leúnta roiig gan post bún áit in san áit chéine. Go bra. Agus is minic a chuirtar I le chahar na Bruséile nachhfuil saoil sóisialta ó ítach an aontótha lei sin. Bhaile ar fad tá an saoil sóisialta ar ós ar fad. Uair de bíonn si rómhaith. Well ó thaobh na Gaeilgeide déad fá de héal ar fad a chahabh trí bhean na Gaeilge mar a dúirt mé tá pobl anna bhór ann ó thaobh na Gaeilgeide. Ní bháin ó thaobh na heisteitheoirí agus na cúntóirí teangan ach tá neart múntóirí gobars na scoil na Eorpacha ann a bhfuil an teanga a có freisin. Agus gan éon bhréig déad fá de héal ar fad a chahabh 7 seachtainna trí bhean na Gaeilge a bháin má sé sin atá uit. Níl chulaganna sásta lei sin bíon duine ann agus bíonn siad I géirí cuidhat an saoil a chahabh trí bhean na Fraincische. Ní bháin chun fios a chur ar go Fraincische ach chun an 6 curcail atá go a leathnú amach. Ach seachas é sin tá club mór láidir luchlasíochta an cuman luchlas Gael sa Bruséil agus tá fuirden pelle fuirden na máíochta fuirden pelle na máin agus fuirden commógiíochta ann freisin. Tá sé hain páirteach san uirden máíochta agus bíon commórta se going ó hús na bliana go deirna bliana idir bhíomhharrta agus mídhearda fór ar fud na Eorpa. Im léana bhí commórtas go dtí seo im léana de bhí commórta se going in Berlin, Luxembourg, in Bruséil hain. Tá ceann eile le bheithe going an bhí se chuing in Copenhagen sa Danmhairg agus be ceann eile going in Dresden I mídhearda fór. Sin an na máint a bhain. Bíon commórtas I náitna eile ag na pedadóirí. I mean se bhí gimmert na fórna airnacha nó? Well, fórna ó characha cosúla Munich nó Madrid nó Luxembourg nó Dresden nó Hamburg, Berlin, Cologne. Uaireanta bíon neart airdnach ar den bhuirden. Uaireanta eile a gás caracha áire cosúla Dresden ní bhíon nach Germánig ar den bhuirden. No bíon an caidan difriúil ó chahar go chahar mar a hólófa. Ach uaireanta bíon meascán mat airnig agus achtainnig, uaireanta bíon neart achtanach ar den bhuirden. I gás na Bruséile níl mór an achtanach ar den na máíochta na Bruséile ach ar den bhuirden commógiíochta tá neart Francach mná agus Belgach ag immert ar den bhuirden commógiíochta. Agus tá sé anna móil buantain in neartdaoine agus tá saoil sóisialta anmha agus an leathan a going ón taobh sonda. Sin na peistil agus scafrúid, So ní aíonn tú wet air mar sin? Uaireanta aíonn, I mean, chas bhíos dahad nuair a dag méid tír na Héirden chun dul go Luxembourg, so tá an chud is mód am a héal caite go man sa seachas sealna an seochas an siú leis an arm haar leir. Ach fós ó thaobh mo bhaintere de tá an chud is mód am a bhainter agus muinte am nach chéile tá siad an sa. Tá na páistíigh fás níos an támar fad agus I dul níos
agus tan verte sinne a ration sa nóscoil hena féin rud a chrohíon dúchláin eile in nói Cinnte. gomsa agus do vansa. Ach sin chud den saoil, I mean, fiú dá méin an sa in Éirden I maiile clia déidir sé tarlú go méocht na páistí in Gaillimh nó Limonach nó haar leir sin chud den saoil, so bíon chud wat am go an sos in Éirden, tagm sé a bhaile go rialta, tá sé anna éasca tacht a bhaile go rialta. Bíon etaltí ó ordenta bíon ar a 5 agus 6 etalta na go lé idir an Bhroiséil agus bailile clia, tá ní éon dúchláin ann ón Taobh Sunday an fille bhaile. Yeah. So mar okul skur mar sin hian aber gwil dinne a cuiinú ar bheith obair sa Bhroiséil ach bhfuil sé idir ga chóir le faoi. Cad iad na rudí a déirtha leis an duine sin le chuna líhéir ghlacha leis na deis tar fáil? Well, caiig an duine ghlach leis go bhfuil ard chaidán ó héamh na teanga scríofa ag testáil, mar rachtíocht don chud is mó a bhíon le heistrú agin. Agus ní féidir éon do léir ágáil ann nuair a scríoftar, nuair a eistrítar an rachtíocht. Caiig si bheith suléir an rud atá insa-rachtíocht. So tá cruinneas anna hábhatach, cruinneas gramadí, cruinneas scríofa. Bhfuilín do chuoine cuasa sa cruinneas a leanúnt cibé áit gur féidir le haid sin dhéanamh. Leagam sé anna bhéim ar den séile na Gaeilge, mar sé sin an cháilíocht is sa léire domsa faoi chumas an duine sin, agus agrítar é go minic. Bhfuilín do chuoine cuasa ullmhúcháin dhéanamh áit éigent, agus an scrúdú hain don séile a dhéanamh ina dhéag sin. Ach bhfuilín do chuoine an obair chuir isteach ar dúis, an duine héine ullmhú agus na cáilíochtaí is fear agus is féidir leis an duine a bhaint amach. Cinnte. Agus luú tú cuasa cruinne sin bhain sé I dribleod mhór mór a luúint an dín chuirsa ullmhúcháin na Grinston Gaeilge tá agan an seo in Gaeltachtúir agus béis sin na tosú déirbhí bhean fór. Sin ceannas na samplaí is fear gur féidir sa haulú an ard cuasa sin. Go bra. So sin é ag cheann tá tag chuig deire chlór na seachna seo, so gur raibh míí má go éis as bheith No, fair yes. Agus libse bheith as bheith a breanúir seo. Sa chéad chlór eile tra a chréalfur dé mórte thugan, bé mo cholaí éim na dóin le man caiinte le pór go mína an agurthóir an nachlóra nua a burla Gaeilge. Agus má tú gur bheith ar nólas faoi deis an duite, ná déon dearmid súlachanál ar Facebook, Twitter agus Instagram Gaeltachtúir le sunraí á madidir leis na chláircha sin. Mar sin go dtí an chéad ó eile, slán agus beannacht.